Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani hodju yahanyu nazimwendeleeni. Ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wakomori ngaridjuzisao ya ukaya epvanu nyi wandru warenge ntsi yahatru. Linu tsi shamba lo muhanduzanyu. Shinu tsi teya sho muhanduzanyu. Entsi inu yahatru sontsi piya. Epvanu namnadje, lelo inu nganyina yentsi. Lelo inu mwamba kamtsi wahara na wandru wamba ngwawanao na madhwalimu. Nganyina mapesa. Epvanu wo uhara wahanyu, rangu djana hata hapvasa unu hara za barindi. Namwambe. Ba mwamba kamtsi wahara. Mwamba kamtsina wandru mwariyao. Emaranya ngwakozao. Emaranya henu wakati wandzo wadjuhe washemeze. Ngamrengo wandru mwafungu. Yapvo walo wahara mba. Ndasi rishemezao hau ndanyi mwamba mrenge ntsi. Namke radhi mretsi mbapvi ba zintsi twabiya. Entsi inu, inu yahatru sontsi piya. Haina mwana mkomori ngena haki ya udjuha yadje exprimer, yambe ngukozo. Pvanu za barindi mwarirwari yaritsohandza rambe ukana ngarikozao. Epvanu zinu twabiya hindri ni zinu. Oka enisa mwana mkomori. Yadjo udjo, epvanu nyinyi. Ngamwandzo mdje hentsi ukana haini wakati mdjo uparo wakomori. Wake hama nkuhu. Ndo urambiyo zidje. Ha? Ndo urambiyo zidje. Sha haina wakati mwana mkomori yakozao. Yendo zamba ngamwambo ngamwendo mwamfunge. Epvanu zinu twabiya hindri. Epvanu nyi ngamwandzo rikenda. Epvanu lelo inu Hashimu. Eka hapara wakomori. Ya woneso kana ngarendo rende ramwambiyeni. Enamna rikozao. Nge yapvo. Bo madhwalimu. Ndo ukaya kweli ngamwendo mwende mwaziye wandru. Watsifanye conférence. Ha? Hata bali ya ukana mrudi mwarete wandru. Ba wandru wamba ukana ngebidi riparwa ye djumwa. Haina mwana mkomori ukozo. Epvo nge namdjitayarishe. Mdje mrirenge sontsi piya pvo kwe djumwa ngaridjo kaya pvo. Edjumwa ngaridjo henda, rende ralaani. Ezirihundrao, si wana wa Komori. Siku tsi djau. Pvanu za barindi mwarenge ntsi yahatru mwafanya mashinu iteya. Sho muhanduzanyu. Haina wakati mwana mkomori yadjo handza rongowe. Haina mwana mkomori wakati adjo hamba ndrongo. Embaye zinu yapvo ndo tsokana, ngamwandzo mrenge wandru mwende mwawafunge. Ngamdjoka ufunga wandru hata kadunga. Linu ba linu, ngamdjoka ufunga wandru hata kadunga. Hoka pvo kweli, lelo inu, wanu wananyanyu wa Komori. Wamba ngwafanyo conférence. Inu tsi conférence yakofanywa Beit Salam. Idjeke mwambe ukana watsindje Beit Salam. Inu tsi conférence yakaundjiya, yakofanyishiha ho présidence. Idjeke mwambe ukana wandru wanu watsindje ho présidence. Wanu wandru warenga l'hôtel. Yapvo lelo inu, bo madhwalimu. Ngamtsingo djo djipaniya hasha na mboda. Mwambe ukana pvo ngebidi yo, mziye wandru watsifanye conférence. Mrudi mwarete wandru. Epvanu mi ntsumwelewani. Mwamba kamtsi wahara. Ena mlinda hata edjumwa. Edjumwa ramba ridjo usiha ho pareni. Edjumwa ramba ngariparwa pvo Place Indépendance. Haina mwana mkomori ende yashemeze. Haini djo ani ya ukana ri ze taabu ziriremao. Si karidjamba rendo ramenye, ya uka si tsi mafavalu, hama ndanyi. Si karidorwa hitswa hama ndanyi. Si henda rirauwa heze hanywa zahatru. Ramba ngarikozao. Nge yapvo lelo inu, kweli, ngapvatsi ngobuha wana wa Komori, wambe ngwendo warengelwe Moroni wafanye conférence. Wanazidjana wawende wadungwa, warudi waretewa, warengwa pvanu apvaha rizambao, ngwao ho mihononi mwe hifadhwi. Tsodjo inu hifadhwi, iko hifadhwi ndopvi. No, namrentsi. Ba pvanu nyontsi piya nganyi pvanu. Nganyi ne mbapvi za ziromba mbuzi zihao pvanu. Zimdailiyaoni, zimdéfendaoni. Za barindi. Mlo wahara. Pvanu nganyi wahara namba. Nanyi mwamba nganyi na mizinga. Mwamba nganyi na mapesa. Na mrentso uhara. Pvanu zinu zibwi za hanyu bahi. Pvanu zinu zibwi za hindri. Juzi mwono. Pvandzi wa mpado. Yambwa Azali nalawe. Ehe. Yapvo mlono wandru hanyu mtsitswenda mwaula mabido ya rangi mwandziha uka Azali nabaki. Ale suala lo djangu. Kwandza bari mwadja mwarenge ntsi hatru inu mwaifanya mashinu tea. Sho muhandu zanyu. Mwafanya mashinu tea sho muhandu zanyu. Linu tsi pasha la Mtsudje. Linu tsi shamba la Mtsudje. Nza bari ni mbwa Azali ufanya hali inu. Harumwa entsi hatru. Mwana mkomori yatsobuliwa. Yadjitamka uka ngukozo. Ko be sha hamba ngukozo. Kamna ka ushinda mwafanyile ndrongo. Nili suala lo djangu. Pvanu lelo mndru mdjifumo. Wetso babu hata lemewa. Ehe. Yeka mtsorira ntsukana, mwaha ntsuka si wadjifumo. Rababu hapvo ko kamtsina madzi, ndjo ka urifanyiliya. Karina henda pvo rende rashemeza ukana ngarikozao ha madji. Mshinde, mshinde mdjine madji. Kamna ka ushinda mrende yapvo rashemeze mesha madziro. Mshinde mfanye ndrongo zanyu. Hauka nyi kamna ndrongo zanyu. Sha montsi mbili yapvo, heni wakati mwana mkomori yadjwamba ukana ngariparwao pvahanu fulani, rende rashemeze, le dandzi la mtrumwa Mungu, ne madhwalimu, ne mafavalu yarenge ntsi yatru. Hayi, pvanu nyi ngamzo mzofanya ndrongo hindri. Uko ntsi inu hatru sontsi piya. Neke pvo mwapvambaza, o wananyasi, wadjuha wadunga ze vedeti watrawa, walo ho madjini. Eh? Pvanu nyi ngamwandzo mripvambaze ne dahu bisisi wasa. No, bwakomo. Linu suala lilo dziro. Linu suala lilo dziro bwakomori. Haina mwana mkomori nadjuhe. Haina mwana mkomori yakubali uka mwana mkomori ngaridjosiha. Edjumwa. Eka mkopveza mkaliliye mwarete wandru. Ili watsidjosiha Place d'Indépendance. Edjumwa pvo safukare. Apvo mli hasara. Kosi ngaridjo kaya pvo. Ngaridjosiha. Za bari ko ntsi inu yatru sontsi piya. Karina henda Mtsudje. Hauka Mtsudje, karitsudje hori tindini. Karina henda Beti Salama. Hauka karitsudje hori tindini. Sha pvo Place Indépendance. Haa. Walo wazee wahatru ndo warirengao uhuru pvala. Ewe nyimba ni nyinyi. Pvanu si mtwabiya ndeze pvi zinu. Tsoka mdja mrenge ntsi yahatru. Mwisasanya. Ha? Kamdjesasanya ha nkili. Kamdjesasanya ha nkiba. Kamdjesasanya ha ubinadamu. Hauka pvanu ntsi, yo udjo urumwa ni wandru wendza nkili, nyi kamna nkili. Ntsi, yo urumwa ni wandru wendza imani, nyi kamna imani. Ntsi, yo urumwa ni wandru wafikirilo mendeleyo, nyi kamna mendeleyo. She ntsi hatru idja, ngerumwao ni wadjinga. Ha? E mwana mkomori katsundra mbendru ihala, katsundra madji hanwa, halafu eni wakati kaundo, mwana mkomori yadjo hamba ukana nge bidi asopare ni yashemeze. Pvanu, eka ridjo haramba ngarishemezao, pvanu karitsumshemezizani. Pvanu karitsumshemezizani bo wendza shonga. Parce que nyi tsi ndo mndru mdjo koshinda mrifanyile ndrongo. Zahe maesha ye mwana mkomori. Yinu ngarishemezizao ye duniya. Waelewe uka mwana mkomori ngukozo. Pvanu nuda ipvinu. Ze mali zahatru zitsodjuha zitsorenga hakamu inu. Itsodjuha itsofanya misafara hata, ikao hata ko msafara mndru yawona faida. Mwana mkomori katsuhundra hata faida. Mwana mkomori ngufu ha ndzaya. Mwana mkomori ngufu ha nyora. Halafu zinu eni wakati mwana mkomori yadjodjuha, yambe ngusoho pareni, yadjidailiye maesha yahahe, yashemeze, yahundre wandru, wadjo mwaniliya, wadjo mwauni, ndo tsokana pvwari yapvo, ngamrenga wandru, mwende mwafunge wandru. No tsi djau, inde ntsi yahatru, kapvatsi mtezo. Inu nde ntsi yahatru. Pvanu entsi inu, nyi nde mwaumbiwa. Nyi nde mwaumbiwa mkaye madhwalimu. Mridjuruhu harumwa entsi yahatru. Sha ngarimwambiyaoni. Ngaruhambiyao bo Azali. Wane le tengo laho la wabele bana umadi msaidiye. Entsi inu yahatru, linu tsi shamba la Mtsudje. Zintwabiya nda ipvinu. Heni se mwana mkomori yadjoka udjo hambe ngwandzo, yadjesklame, eni, yadjiwonese ukana ngukozo. Tsorenga wandru mwambe ngamwafungao. Epvanu ntwabiya nda ipvinu. No, wakomori ngasina usiu. Ngasina usiu, parce que déjà risa rilemewa. Ye ntsi inu linu tsi shamba. Risa rilemewa. Eka zidjoka urihundra, nde zidjoka ndeza, eka zadjiri Bushini, nde zidjoka urihundra, ngasi tayari. Pvanu, nyi wandru mdi wamba ukana bo Désiré Daza, ba pvanu, prison tsi nyangu. Mi ngami prison. Pvanu mi ngami prison, pvanu nakantsi pvanu. Tsibakisha nilinde mdru djoko dja nifunguwe. Sha pvanu ngami prison. E tafauti ya hula hoka hwende magari. Sha mimi Désiré ngami prison. Ntsundra madji na hanwa. Ntsundra mendru na hala. Ntsina unono. Ntsina msomo. Nge yapvo ntsi prison. Pvanu nyi mfikiri prison shinu hindri. Pvo nge kasina usiu. Ngarambao. Wana ziromba mbuzi. Wadingo himiliya harumwa embaye zinu. Ike ngwa défendao embaye zinu. Pvanu lelo inu karitsi wahara. Wada karitsi tengwa mbidi. Ka lelo inu ngamwendo mwarenge wandru. Mwarete. Be mwana mkomori ngwandzo ya djexprime. Ya mengu kozo. Atsi djau. Tsi djau, tsi djau. Shinu tsi teya, harimwambiaoni. Inu nde ntsi yahatru sontsi piya. Nyi nde mwambiwa mkaye madhwalimu. Mrirende nayi. Kwezi watukufu ngamkazo pvanu. Ba ntsoka udja niwonese wo mswiba. No udziro. Yaho wananyasi waretewa. Ba wamba ngwandzo wadje washemeze djumwa. Ukaye mwana mkomori ngukozo. Na mprépare mdje mrirenge sontsi piya. Basi ngaridjo ushemeze djumwa. Ngaridjo ushemeze djumwa, na mprépare mdje mrirenge sontsi piya. Eka mrirenge si ngasi tayari. Wala si ukama fier. Hauka inde ntsi yahatru. Inu nde ntsi yahatru, eba ngena mprépare. Ye djumwa si ngaridjo sapvo Place Indépendance. Ka ngamdjo ka urifuma, ngamdjo urifuma. Ka ngamdjo kwenda mwarifunge, ngamdjo enda mwarifunge. Sha hoka karende rashemeza, na mpaniye. Ba ngaridjo sa ha windji. Na si ngarombo hena mwana mkomori ukozo. Yase ha windji ye djumwa. Pvo Place Indépendance. Ba ngarikozao. Nge kwezi watukufu ngamkazo pvanu. Ba vraiment ngami nerveux. Tsena ngami nerveux. Za kweli parce que déjà pvanu owandru wanu. Nge bidiyo rido elewa ukaya. No. Kawamba kaitsubidi rende hula nge bidiyo rende. Parce que ntsi inu tsi yatru si, inu yatru si nao. Emadhwalimu washonga. Warenge ntsi inu yatru sontsi piya. Nge kwezi ngamkazo pvanu ba ngamina usiu, ntsidjo tsongeza tsipvewa. Angaliya mwana, wala, mwanama Mradabi. Fakihi Mradabi tsawe hundja yao. Zinu ndizo riko uzamba, kana nyi hamba ukana entsi yatru, ngapvo démocratie, ngapvo démocratie ndahu. Wanu wandru wakandza wafanye conférence. Wende wamba uka kwana udjo fanya conférence. Waroha wende waone préfet. Walahe. Ya uka djumwa ngwadjo fanya, ngwadjo wonesa ze taabu zilemeo mwana mkomori. Wandru wao baadhwi yahawo waretewa. Ehe. Ye pvanu zinu twabiya hindri ni bo Fakihi Mradabi. Wa ukayi ho ndo wamba ukana pvanu ngarambao mnyanya. Ye ngarambao mnyanya mana utso hudja hindri ni wadja wangala harumwa entsi yaho. Wadja wabakisha harumwa entsi yaho wenu wanao. Wadjo oneka kudja uremwa nuwa nde wafa pvanu. Wanyi ngamwandzo mdo rambiye luha hindri ni bo wanama. Wange ngarimparao ne djumwa. Ngaridjo usihe djumwa. Si maranya wa Komori rikozao. Shintsi teya, wala sitsi warumwa hanyu, wala sitsi mbwaza hanyu. Si wa Komori hama ndanyi. Bahe djumwa namdjipaniye, ya urarete. Sha ngaridjo usihe djumwa pvo Place Indépendance, rende ralaani. Ye duniya kamili idjuwe ukana ye mwana mkomori ngukozo. Ke mwana mkomori katsuhundra madji hanwa, katsuhundra mbendru ihala, katsina unono, katsina msomo. Wange namdjipaniye. Sitsi mafavalu, sitsi mafudjari. Karina urwa zo nonde, wala karina urwa zigongo. Ndeze hanywa zahatru. Izo ndizo ridjo zirwa usa pvo Place Indépendance. E djumwa. Wange namdjipaniye. Mkena bunduki ya uriroze. Sha, e safara lelo. Kodjo redjei dingoni. Kodjo redjei dingoni. Ye uredjei dingoni na redjei harumwa le tumbo la mdzadze hahe. Na redjei harumwa le tumbo la mdzadze hahe. Sha hoka kariwaniliye mesha madziro. Yaremawe mwana mkomori. Si karitsudja pvanu riwaniliye wandru. Azali ase pvontsi pvake wandru warume. Ho tsi ndeze fikira zahangu. Sha eka kamtsuandza ridje rishemeze mesha madziro. Ya kilo ntsoholo pvanu yaheya. Ya kilo ya bawa pvanu yaheya. Ya madji ritso yaona. Ya mwenje ritso huona. Nge namdjipaniye mdje mrifume. Ba mimi wa mwando ndjoka pvo Place Indépendance. E djumwa. Wange ngamdjo unifuma yapvo. Le pinda langu ngalidjo urengwa pvo enda membwa dju ya Mitsamihuli. E djumwa. Ngam amini ukana, yo nde heli naka amini, wange ngamdjo unisamihi, wa Komori mwaka undunga pvanu, marahaba mendji, Nyi wandru mwaka udunga ze fikira ikao ndo rilo nizo, nasi narike konyo ndzima, ba inu nde Komori yahatru sontsi pia. Marahaba mendji wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, SMC Ambeni, Comores Duna News, nane ze site mbali na mbali zikorenga ze live zahatru. Wangele, usiku wa lelo inu ngamdjo hunsamihi ba, lelo inu ngami énervé, haku, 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 haukaya déjà, omo, usa ulembeleya, emadji ya hondro enkomi.